El bosque de Diego. Nuestro primer bosque lo crearon los alumnos a principio de curso. Los alumnos de primero y de tercero de la ESO dibujaron árboles y con ellos han decorado las paredes y pasillos del instituto. Para realizar el segundo bosque, los alumnos plantaron bellotas en tetrabricks y estamos esperando a que estas bellotas salgan para primavera. Nuestro tercer bosque también lo realizaron los alumnos. Los alumnos de los cursos superiores plantaron árboles grandes, como abedules, chopos, álamos, fresnos. Los alumnos de cursos inferiores plantaron un frutal por cada clase. Los profesores y el AMPA también tuvieron la oportunidad de plantar su árbol. Este es el terreno que tenemos y lo que vamos a hacer en él es darle vida. Para ello, la Real Cabaña de Carreteros de Quintanar de la Sierra nos trajo un braván y unos bueyes. Estos nos han ayudado a arar el terreno, que estaba muy duro. En este terreno vamos a preparar nuestros 4 bancales. Todos los alumnos del instituto vieron cómo se araba el huerto. Además, la Real Cabaña de Carreteros trajo troncos. Se enseñó a los alumnos la importancia de la madera en nuestra provincia y se realizaron los cortes de algunos de estos troncos. Además, hemos colocado un invernadero realizado con la impresora 3D, un hotel de insectos con los restos de los troncos y el Departamento de Educación Física con los alumnos del ciclo ha realizado un circuito para correr con diferentes obstáculos, colocando ruedas, palos, palés, como se puede ver. Además, el resto de ruedas que hemos conseguido las vamos a utilizar para hacer un aula al aire libre. Para terminar, vamos a ver las diferentes zonas de lectura que han creado las personas responsables de la biblioteca en el instituto. La biblioteca es esa arboleda que va a extender sus raíces por todo el instituto. Muchas gracias.